Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөн өрүс алын тардыыта Саха сиригэр чугаһыыр, күн бүгүн көмүөл муоһа Иркутскай уобалас Орлинда сэлиэнньэтигэр бэлиэтэнэр. Саха сирэ геройдар дойдулара кадровай программа бастакы сүүрээнин выпускниктарыгар Ил Дархан Айсен Николаев диплом туттартаата. Уус Алдан улууһугар Кыайыы нэдиэлэтэ нэһилиэктэринэн тиһиктээхтик ыытылынна. Бу туһунан сюжет көрүөхпүт. Өлүөн өрүс алын тардыыта Саха сиригэр чугаһыыр. Күн бүгүн көмүөл мууһа Иркутскай уобалас Орлинга сэлиэнньэтигэр кэлэн, өрөспүүбүлүкэттэн 400 километр тэйиччи бэлиэтэнэр. Онуоха барыллаан икки хонугунан Витим нэһилиэгэр кэлиэ диэн исписэлиистэр сабаҕалыыллар. Өлүөн өрүскэ уопсай балаһыанньа Өлүөхүмэ өрүһүнэн эбэ хайдах ааһарыттан тутулуктаах дииллэр. Саха сирин атын өрүстэрэ эститэлээн эрэллэр, Тээнэҕэ уонна Аммаҕа муус хамсаата. Саха сиригэр Арктикатааҕы научнай-чинчийэр киин учуонайдара Арктика суоллара республикатааҕы тэрилтэҕэ Дьааҥы кыһыҥҥы суол хайысхатын сыыппара моделын Илиҥҥи меридиан бырайыак чэрчитинэн оҥоруохтара. Ол туһунан киин дириэктэрэ Надежда Красильникова иһитиннэрдэ. Учуонайдар Арассыыйа билимин пуондатын гранын чэрчитинэн сыыппара мадьыалын оҥоруохтара итиэннэ Арктика суоллара тэрилтэҕэ Тополинай, Прогноз, Баатаҕай, Уус Куйга хайысханан автоматизированнай навигационнай тиһиги киллэриэхтэрэ диэтэ. Ил Дархан Айсен Николаев өрөспүүбүлүкэ тырааныспарын уонна энергетическэй инфраструктура сайдыытын тэтимирдии туһунан ыйааҕынан 2030 сылга Илиҥҥи меридиан бырайыагы олоххо киллэрии бастакы түһүмэҕин түмүктээһини, итиэннэ Дьааҥы эрэгийиэннээҕи суолталаах суол учаастактарыгар кыһыҥҥы суолу хааччыйар соругу туруорулунна. Саха сирэ Геройдар дойдулара кадровай программа бастакы сүүрээнин курсааннара үөрэҕи ситиһиилээхтик түмүктээтилэр. 24 выпускникка дипломнары Ил Дархан Айсен Николаев туттарда. Биир сыл устата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара салайар үлэ ымпыгын-чымпыгын үөрэттилэр. Уопсайа 714 час устата лекция иһиттилэр, практика аастылар. Онуоха курсааннары баай уопуттаах салайааччылар арыаллаатылар, көмө, өйөбүл буоллулар. Аҕа баһылык этэринэн, тустаах программа өрөспүүбүлүкэни салайар эйгэ хамаандатыгар эрэллээх, бигэ тирэх буолар. Бары бииргэ үөрэнэн биир сылы сүрдээх түргэнник түмүктээтибит. Ол гынан баран бэйэтэ эмиэ туһунан түөрт модуль, стажировкалар, элбэх тиритии, хорутуу, элбэх тугу защитаны аастыбыт, предзащита буоллун, защита буоллун. Онон бэйэт проекттарбытын көмүскээтибит, сүрдээх интэриэһинэй. Уонна бэйэттэн хаамайа махтанабыт диэн высшая школа инновационного менеджмента кинилэр биһитини маннык олох оҕолорун курдук көрөннөр, барытыгар үөрэтэн, такайан, күн бүгүҥҥэ ыллыбыттыбытыгар бааллар, уонна барыта биһиэхэ үчүгэй эрэ буолуо. Ааспыт нэдиэлэҕэ өрөспүүбүлүкэҕэ уонна Ростов-на-Дону госпиталын хайысхатынан 170 кэриҥэ байыаннай дьайыы кыттыылааҕын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин кытта үлэ барда. 200-тэн тахса туус уонна бөлөҕүнэн үлэ ыытылынна. Дьокуускайга уонна филиалларга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр анаан эмиэ үлэ барар. Маннык тэрээһин бэйэ-бэйэни өйөһөргө, уопута атастаһарга, сөптөөх психологическай көмөнү ыларга туһуланар. Ол курдук Амма улууһугар исписэлиистэр көҕүлээһиннэринэн Эйэ, дьол холууба диэн аахсыйа саҕаланна. Манна олохтоохтор үтүө баҕа санааларын сурукка тиһэн, дойдубут араас муннугар тарҕатыахтара. Ону тэҥэ Нам улууһугар байыастар ийэлэригэр анаан уйулҕа түһүлгэтэ диэн айар мастерской үлэтин саҕалаата. Манна ийэлэр иис нөҥүө дууһаларын сынньаналлар, күүс-көмө ылаллар. Кинилэр бастакы улахан үлэлэрин Улуу Кыайыы күнүгэр анаан оҥордулар. Бөлөҕүнэн дьарыктарга психологическай өҥөҕө Дьокуускайга 31 91 09 нөмэринэн эрийэн суруттарыаххытын сөп. Мантан улуустааҕы филиалбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Суһал көмөнү күнүстэри-түүннэри үлэлиир телефон доверия 8 800 135 биэһин. Анал байыаннай дьайыы хайысхатынан уонна атын кризиснэй туруктаах дьоҥҥо өҥөбүт төлөбүрэ суох псевдонимынан ааттаныаххытын сөп. Улуу Кыайыы былааҕын Дьокуускайга күөрэччи көтөхтүлэр. Кыһыл Армия уоттаах сэриигэ өрөгөйдөөбүт ытык бэлиэтин үгэс курдук Кыайыы болуоссатыгар өрө таһаардылар. Тэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ уонна куорат салалтатыттан, Ил Түмэнтэн, байыаннай комиссариаттан кытыннылар, эдэр армеецтэр кэллилэр. Устуоруйаны санаттахха 1945 сыллаахха ыам ыйын бастакы күнүгэр Михаил Егоров, Мильтон Кантария, Алексей Берез Берлиҥҥэ Рейхстаг дьиэтин үрдүнэн Кыайыы былааҕын анньан кытыаста тэлээрбитэ. Бу кыайыы бэлиэтин куоппуйатын бүгүн Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатын эдэр армеецтарыгар туттардылар. Оҕолор уоттаах сэрии туһунан үөрэтэллэр, бэтэрээннэри ытыктыыллар уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөллөр, үөрэххэ, спортка ситиһиилээхтэр. Копию боевого знамени Победы диэн ыллыбыт. Куорат үрдүнэн хаамы үчүгэй юнармейскай отряд буоларбыт быһыытынан. Бу знамяны биһиги үс сылы быһа устата ыла сылдьабыт. Ол гынан наһаа үөрэбит. Кылааспытыгар биһиги 30 оҕо баар. Онтон хүрбалта юнармеец. Бу аҕа дойду сэриитин туһунан эттэххэ, билигин көлүөнэ ханыахтаах, өрө тутуохтаах, бу биһиги эһэлэрбит, хос эһэлэрбит, төрүттэрбит биһиги бу үчүгэй ыраас халлаан анныгар олорбутун баҕарбыттара. Уонна буоллаҕына билигин бу специальная военная операция буола турар. Ону биһиги волонтеры Победы буоларбытынан быһыытынан араас гуманитарнай помощь ыытабыт. СВО кыттыылаахтар кэлэннэр биһиэхэ урок мужества диэн ыыталлар. Оттон Уус Алдан улууһугар Кыайыы нэдиэлэтэ нэһилиэктэринэн тиһиктээхтик ыытылынна. Улуус киинигэр ыытыллыбыт үөрүүлээх миитиннэртэн биири дэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Күн-дьыл ааһан истэҕин аайы Аҕа дойду Улуу сэриитин боруонга, тыылга эттэринэн-хааннарынан билбит дьоммут ахсааннара аҕыйаан иһэллэр. Кинилэргэ анаан Кыайыы нэдиэлэтэ ыытыллар. Ол курдук Бороҕоҥҥо Кыайыы миитиҥэ хараҥа төрдүттэн саҕаланан хос сүрэххэ кэлэллэр. Манна 1945 сыллаахха бэс ыйыгар Улуу Кыайыыбыт ыһыаҕа тэриллибитэ. Бу сиргэ өйдөбүнньүгү туруорууну ытык киһибит Мария Егоровна Иван Калининскайдыын 2005 сыллаахха саҕалаабыттара. Онон бу сир ытык сир диэн буолар. Онон кэнникиттэн кэнники хойуттан хойук ыччаттарбыт, оҕолорбут бу сири тупсаран өйдөбүнньүк буолуо диэммин эрэнэбин. Онтон салгыы улуус дьаһалтатын дьиэтин иннигэр Кыайыы знамятын күөрэттилэр. Улуу өбүгэлэрбит фашист немец халабырдьыттарын кыайбыт күннэриттэн 81 сыл ааһа оҕуста. Оттон Улуу Кыайыы күнүн тыыннаах туоһулара бэҕэһээ эрэ буолбутун курдук барытын өйдүүллэр. Дьохой буоллаҕа дии. Ол саҕана ол уончалаах, ону мааспыт киһи үөрүүм бөҕө буолла. Киһи барыта үөрэр олох. Ырыа-тойук олох оонньуу көр бөҕө бөҕө буолар. Буолна элбэх киһи туоҕун олоҕун биэрбит тыылга даҕаны, пуруоҥҥа даҕаны, тыылга даҕаны хас мөлүйүөн буолна элбэх мөлүйүөн киһи ытыына быстыбыт. Ити ол улуу кыайыы чиэһин иһин. Онон Кыайыы нэдиэлэтин иитинэн улууспутугар үтүмэн элбэх тэрээһин тэрилиннэ, бу күннэргэ буолуо да турдаҕа. Улуу Кыайыы 85 сылыгар ыытыллар тэрээһиннэр бу күннэргэ тохтообокко, тиһигин быспакка ыытылла туруохтара уонна ыам ыйын 9 күнүгэр Батыйа комплексыгар уонна Майаҕатта бэрт кыра стадиоҥҥа Бессмертный полк диэн акцияҕа кыттаммыт сэлэлээн хаамыыны тэрийиэхпит. Арҕааҥҥы дойдулар историяны токурутар, уларыта сатыыр кэмнэригэр Улуу Кыайыыны уруйдуур миитиннэр, сэлэлии хаамыылар суолталара өссө күүһүрэллэр. Айаан Молокутин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуола төрүттээччитинэн Платон Ойуунскай буолар. Кини оскуола аһыллыытын 1924 сыллаахха туруорсубут. Онтон Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуоланы тэрийэр туһунан бирикээһи таһаарар бастакы дьарыктар 1926 сыл олунньутуттан саҕаламмыттар. Бу оскуола выпускниктара Таатта ыччатын туһунан биир идэлээхтэрим кэпсииллэр. 100 сыл анараа өттүгэр төрүттэммит алын сүһүөх хамандыырдары бэлэмниир байыаннай оскуолаҕа Тааттаттан сэттэ тахса киһи үөрэммит. Улуу сэрии историятын үөрэтии түмүгэр улуус 52 офицер сыбаанньалаах дьонуттан 24 бу оскуоланы бүтэрбит. Кинилэр ортолоругар Чычымахтан төрүттээх Георгий Табынанов эмиэ баара. Бэйэтэ байыаннай дьоҕурдаах буолан ити байыаннай школаны бүтэрэн баран сразу бэйэтигэр үлэлии хаалар буоллаа дии. Уонна летнай школаҕа дириэктэрдиир. Ол дириэктэрдиир кэмигэр бу база кэҥииригэр, ол базата бөҕөргүүрүгэр, матырыйааллара оҥоһулларыгар барытыгар эккирэтэн, кэпсэтэн, барытын булан-талан дьон били үөрэнээччилэр кыһалҕата суох дьарыктаналларыгар условияларын оҥорбут эбит. Чөркөөх ытык кырдьаҕаһа Роман Богатырев аҕата Дьокуускайдааҕы байыаннай оскуола выпускниктарыттан биирдэстэрэ. Байыаннай үөрэх сылларын дөрүн-дөрүн кэпсиириттэн биир түгэн өйдөнөн хаалбыт диир. Оҕо дыатын активын эбиттимин толкуйдуубун. Ол өньөтө национальнай военнай оскуоланы тэрийиигэ оннук эдэр ыччаттар хомуйдахтар дии. Хабаровскайга хайыһарынан улахан лыжный пробег баҕа. Военнай национальнай оскуола оҕолоро хөттө буолан тиийбиттэр. Ол иһигэр бу Ксеньянов Иван эмиэ баар эбит. Ол кини туһунан кэпсииртэ. Дьон ити билигин бу кэнники литератураттан көрдөххө, кинини үөрэппит командирдар тустан эмиэ билэр эбит анаан аатах. Ол дьоннор Кэпсиир эбит. Оны өйдөөх була, чоҕо буолла. Хас нэһилиэк аайы кыраайы үөрэтээччилэр ирдиир-көрдүүр үлэлэрэ чөкөтүллэн кинигэ буолан үйэтитиллэр. Дьохсоҕоннор Кыайыы 75 сылын көрсө таһаарбыт дьоһун үлэлэригэр байыаннай оскуола Буһуу-хаты оскуолата диэн туспа салааҕа түмүллүбүт. Биһигиттэн холобура Сиэллээхтэн Дьохсоҕонтон эмиэ үөрэммиттэрэ биллэр. Чуолкай история ону кэрэһэлиир. Холобура Габышев Николай Петрович диэн Сиэллээх нэһилиэгин саамай биир чулуу киһитэ. Сиэллээхтэн өссө манна сылдьыбыта Христофоров Гаврил Михайлович диэн Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн манна Татаринов Степан Петрович диэн сылдьыбыта. Кини Саха национальнай байыаннай школатын 1938 сыллааҕы выпускнига. Аны байыаннай үөрэххэ ыҥырыллыбыттар бааллар. Холобура, Россия киэҥ уораҕайыгар кытта. Онно үөрэммиттэр эмиэ интэриэһинэй баҕайы тус биографиялаах биһиги киэн туттар дьоннорбут бааллар. Бастакы национальнай офицердар бэлиитикэҕэ уонна экэниэмикэҕэ чиҥ билиилээх буолалларыгар туһуламмыт дириҥ ис хоһоонноох үлэ күн бүгүн да суолтата сүҥкэн. Кини килбиэннээх устуоруйата үйэлэргэ сүппэт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Ньурба улууһугар норуоттар доҕордоһууларын түмэлигэр саҥа бырайыак сүрэхтэннэ. Сэрии кэминээҕи сылларга ол кэм көлүөнэтигэр оҕолоругар аналлаах «Тыыннаах устуоруйалар» диэн бырайыак үгүс киһини түмтэ. Сэрии ыар кэмнэрэ биир да ыалы туора ааспатаҕа. Ньурба оройуонугар бастакы хомуур 1941 сыл балаҕан ыйыгар тэриллибит. Манна 330 киһи ыҥырыллыбыт. Сарсыныгар сэриигэ барааччылары Киров борохуокка олордуталаан Бүлүү кытылыттан атаарбыттар. Дьахталлар оҕолору таһыылара, борохуот гудуогун энэлийиитэ нүһэрдик салгыҥҥа хатанан хаалбыта диэн оччотооҕу кэм дьоно кэпсээччилэр. Тэрээһин күндү ыалдьыттарынан тыыл бэтэрээнэ, 98 саастаах ытык кырдьаҕас Ксения Афанасьевна Григорьева уонна сэрии кэмин оҕото Владимир Антонович Никифоров буоллулар. Биһиги түмэлбит хас биирдии түмэл курдук оттон бу үйэтитии үлэтигэр кыттыһан араас тэрээһиннэри ыытабыт, быыстапкалары, түмэл уруоктарын уонна бу күн бэҕэһээ улахан интеллектуальнай оонньуу буолла биһиги түмэлбитигэр. Уонна бу ахсыс сылын уже Бессмертный полк письмах диэн акциябытын ыытабыт. Уонна былырыыҥҥыттан Солдаты Родины Деда и внуки диэн манна уже оттон бу 1941-45 сыллааҕы сэрии кыттыылаахтара уонна кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ билигин оттон ити специальной военной операция кыттыылаахтарын биһиги оттон ити проегынан көрдөртүүбүт, ааттарын үйэтитэбит. Күнүскү сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.